ɣ-d-ittmuqulen, anṣuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tesgilt seg udlis ɣer wayeḍ. Azul ay ameddakel Yazid, anṣuf yes-k. Azul fell-am a Malika. Ihi a Yazid, nuɣal-d ass-a d yiwen udlis nniḍen ara d-nesqerdec, d yiwen umeɣnas, d argaz n tsertit, d acennay, yettaru tamedyazt, yettaru aẓawan, yettaru daɣen aẓawan aklasiki, u daɣen d amyaru. Maca ass-a newwi-t-id s yisem-is d amyaru, meɛna d asertan daɣen, acku tasertit tella deg wul n udlis i yura, wagi adlis i yura d Le siècle identitaire, f ara d-nawi ameslay ass-a. Ma ulac aɣilif a Yazid, ad aɣ-d-tiniḍ d acu i yura Mass Ferḥat Mhenni, i d inebgi-nneɣ, segmi d-yebda abrid n tira ɣer ass-a. Mass aselway, netta daɣen d argaz n yidles. Mačči kan d argaz n tsertit neɣ d acennay, d argaz n yidles ameqqran. Atan yessufeɣ-d idlisen. Ad ten-id-iniɣ sebɛa deg-sen, yebda-d kan 10 iseggasen akka i d-yebda, kter. Amezwaru, Algérie, la question kabyle, tiẓrigin Michelon di 2004. Yerna-yas Le siècle identitaire di 2010 di les éditions daɣen tiẓrigin Michelon. Après, yerna-yas Afrique, le casse-tête français, tiẓrigin de Passy di 2013. Yerna-d daɣen La France va-t-elle perdre l'Algérie, tiẓrigin Nord-Sud di 2014. Winna d yiwen udlis, ssufɣen-t-id dagi di Lkanada, u yeffeɣ-d daɣen di Fransa. I daɣen wis xemsa, Noël en otage, di 2015, tiẓrigin Michelon, wagi tamsalt-nni n l'Airbus 1994, cwi yeffeɣ-d bxir wa ɛla xir, Mass aselway illa din. Ihi wis setta, Kabylie, Mémorandum pour l'indépendance, tiẓrigin Fauve, 2017, wis sebɛa, Réflexion dans le feu de l'action, wagi d ajdid kan, tura kan i d-iffeɣ, Histoire de la renaissance du peuple kabyle, daɣen tiẓrigin Fauve. Ilaq ad nẓer belli Mass aselway yakk yettaru dagi, d asendad, d isendad, les réflexions-ines, akken ad nefhem d acu iḍerrun di ddunit, xaṭer nekni ncudd s amaḍal, ilaq ad nefhem d acu i ɣ-iceɣben akka, amek ad d-neffeɣ si temsalt-agi anda i nella nekni s Iqbayliyen. Tanemmirt a Yazid, ad d-nesmekti daɣen ɣef wakken yettaru aṭas n yiḍrisen d yimgraden sya u sya deg yiɣmisen, ixeddem des contributions deg waṭas n yiɣmisen. Mass aselway Ferḥat Mhenni, anṣuf yes-k ɣer tesgilt-nneɣ. Azul a Malika, anṣuf yes-m ula d kemmini, u tanemmirt i TQ5 i ɣ-d-ifkan tagnit i wakken ad nini ṛṛay-nneɣ ɣef wayen i nettaru d wayen i nettwali. Tanemmirt. Dɣa ad nezwir s yiwet n tuttra fessusen, i wakken ad nreẓ asalu i tuttriwin ara d-iḍefren. Mi turiḍ adlis-agi deg isebtaren imezwura, tenniḍ: "Lemmer mačči d aqbayli lliɣ, werǧin uriɣ adlis-agi-na." Tuttra-inu, lemmer telliḍ un Kurde, un Catalan, un Rifin, neɣ akka d Arifi, neɣ d Acelḥi, ad taruḍ neɣ ur tettaruḍ ara? D aqbayli i lliɣ, d taqbaylit i d-isɛan, d taqbaylit i fi ttnaḍaḥeɣ. Donc, d nettat i d lsas n wayen akk i xeddmeɣ. Uriɣ adlis-agi axaṭer imi uriɣ Lezzayer taluft n teqbaylit di 2004, qqimeɣ am akken ur rwiɣ ara ayen i d-nniɣ. Am akken ur ruḥeɣ ara ar iẓuran n tagust. D ayagi i yi-wwin armi d imi nniɣ-as ad nadiɣ kter. U walaɣ belli imi ttnadiɣ d akken tamurt taqbaylit mačči weḥd-s i tella di tegnit n ddiq deg umaḍal. Imi kra n tmura akk anda tekcem temhersa, la colonisation, tessufeɣ-d aṭas n iɣerfan deg umezruy, tesdukkel-iten akked wiyaḍ, tamhersa texdem timura ur yesɛin ara iẓuran, ur yesɛin ara lsas, tesdukkel daxel iɣerfan, u wway gar-asen ad ttemyeckaḍen. deg umeckaḍ-agi-inek ad t-ixeddmen akka, wa ur t-id-iṣaḥ wawal, wa ur t-id-iṣaḥ uzerf-is, i wakken ad yettwaqader di tmurt ideg yella, abeɛda deg wakal-is, même deg wakal n lejdud-is, ur yettwaḥsab ara, ur yesɛi ara awal, am akken teḍra yid-neɣ nekkni s Yiqbayliyen, seg wasmi i d-tekcem Fransa ar ɣur-neɣ, seg wasmi i terna tamurt taqbaylit ɣer Lezzayer d taṛumit, d nekkni ur nufi ara iman-nneɣ, nella d aɣref weḥd-neɣ, azekka-nni kan nufa-d iman-nneɣ d tamnaḍt. Nella d tamurt, nuɣal d tamnaḍt. Nella d aɣref, nuɣal c'est une minorité. Donc, d ayagi nekkat i d-igan d akken tamuɣli-inu truḥ s lebɛed ar tmura nniḍen, anda i ufiɣ belli nekkni ncuba wiyaḍ, neɣ cuban-aɣ iɣerfan nniḍen, ula d nutni. Nettwet s yiwen uɛekkaz, aɛekkaz n temhersa abeɛda. Donc, adlis-agi, Le siècle identitaire, lqern n tnekkit, neɣ imnekki, d win i d-iɛawden tamuɣli i wayen mi qqar tamhersa. Tamhersa d nettat i d lsas n umaḍal ideg i nettidir ass-a. Ammer ukan ur d-tusi ara temhersa, s'il n'y avait pas eu la colonisation, tili ass-agi ur nettlusu ara ikustimen am wigi, tili ur nesɛi ara les smartphones akken ma nella, tili ur neggan ara deg umeṭreḥ am akken nxeddem tura. Ḥasun, ur nesɛi ara timdinin bnant am akken bnant tura. Donc, d tamhersa i yebnan amaḍal n wass-a. D acu tamhersa-agi nekkat? Llan wid yettaṭṭafen deg-s ḥala yiwen unamek. Anamek n wacu? D akken Iṛumyen usan-d, ččan tamurt, rẓan izerfan n yiɣerfan, sɛeddan lbaṭel, ayen i ten-yewwin d isellufen kan ɣef uglim n yiɣerfan nniḍen, ttsumun deg-s, d ayagi nekkat, neɣ d ideɣran yettsumun idammen n wiyaḍ. Yella wayagi, taweḥcit-agi tella akk i daxel n temhersa. D acu, nekk nudaɣ d acu i d anamek n umezruy neɣ asertan n temhersa. Quel est le sens profond de la colonisation ? Au-delà des exactions, des injustices, de la violence et des cruautés qui ont été commises par la colonisation, au-delà du pillage des richesses des continents et des peuples, quel est le sens pour l'humanité de la colonisation ? Wagi nekkat, yeɛni, est le thème principal du livre. Wagi nekkat, ifitres tikti n udlis-agi. Tanemmirt. Tenniḍ-d yakan kečč s timmad-ik deg udlis, akken ara truḥeḍ ar l'universel, yessefk ad tezwireḍ tikli ansi d-tufrariḍ, ansi d-tekkreḍ, ansi d-teffɣeḍ. D wakini i d awal si tebdiḍ ixef-nni. Maca sɛiɣ tuttra nniḍen, send ad fkeɣ awal i Yazid. Tuttra-inu, tsemmaḍ i udlis-agi Le siècle identitaire. U deg uḥric-nni, neɣ deg yixef umi teqqareḍ Le siècle identitaire, tesḥerseḍ-d awal. Tenniḍ ɣef wakken le 21e siècle est d'abord identitaire, qu'on le veuille ou non. Acimi lqern-agi d lqern n tnekkit, ɣas ulamma neẓra llant ṭṭradat, llant tnekriwin i d-inekkren di leqrun i iɛeddan, nnuɣen ɣef tnekkit? Aṭas i s-yeqqaren d akken tura tinekkiyin, neɣ tinekkiyin, oui, d tid yemmuten, imi c'est la globalisation, d asdukkel n tmura, n yiɣerfan, d ayen ulac taluft-agi nekkat n tnekkit neɣ n tutlayt n yal yiwen. U yiwen seg wid yettxemmimen di Fransa, qqaren-as André Malraux, yella ministre de la Culture, aneɣlaf n yidles di lweqt n De Gaulle, yenna-yas belli le 21e siècle sera culturel ou sera religieux ou ne sera pas. Neɣ spirituel ou ne sera pas. Am akken le 21e siècle d win ara yuɣalen d siècle n ddyana. Mi ara twaliḍ, imi Iran tusa-d, umbeɛd ayen i d-yenna, nwala arebrab n Ben Laden, lfis di tmurt-nneɣ, d wiyaḍ ṭṭif, ad as-tiniḍ belli, neɣ ad twaliḍ l'Afghanistan, ad as-tiniḍ am akken, yeɛni, yesɛa lḥeqq deg waya. Mais, maca timecki ara tedluḍ ar daxel, ad twaliḍ belli Iran mačči d taluft n tineslemt i t-yewwin alammi d imi i d-tuɣal tmurt-agi d timdiyent, i tt-yewwin d akken leḥkem yellan di lweqt-nni, am akken yeǧǧa tafarsit. Yuɣal yettu le Shah d'Iran, d win yettun ansi d-yekka, yedda, yebɣa ad imudernizi, yeɛni, tamurt-is. Donc, yerẓa aṭas les dogmes, d acu tamurt ur d-tedda ara yid-s, ur yedda ara tikli i tedda tmurt-is. U le sentiment identitaire n Perse et Pahlavi notamment, d win i d-yuɣalen d amaynut, u s waya i s-yeɣli le Shah, u yerna ass-agi nekkat, ula d Iran tura mi ara twaliḍ, xas akka d timdiyent, neɣ, mais nettat yakan tebḍa acḥal d timura. Iran, l'Iran, llan aṭas n yiɣerfan i yellan daxel, ur sɛin ara izerfan-nsen, ttwarekḍen. Ula d nutni, am akken ddyana-agi nekkat tusa-d kan i wakken ad terreẓ deg ujgu n uɛrur iɣerfan yellan dinna di tmurt-nsen. U mi ara twaliḍ, daɣen akit l'Union européenne, am akka i tbennu iman-is, mi ara d-taweḍ ɣer taluft n la souveraineté, wa ur yettaǧǧa di lḥeqq n wa, di lḥeqq-is. Donc, le siècle spirituel, c'est pas tout à fait cela, mačči d ayen nekkat, u nekkni i aɣ-yewwin d akken s Yeqbayliyen, ma nwala aṭas n wallaɣen Iqbayliyen, d win yeqqaren l'universel, d akken ad tnekreḍ laṣel-ik, ad tedduḍ akken ddan waman, akken ad txemmemeḍ, swa akken ttxemmimen Waɛraben d Inselmen, swa ttxemmimeḍ akken ttxemmimen Iṛumyen akked les chrétiens. Ur tettxemmimeḍ ara akken i telliḍ s timmad-ik. Donc, ɣef wayagi i d-nniɣ belli pour aller à l'universel, il faut partir de chez soi. I wakken ad truḥeḍ ɣer l'universel-agi nekkat, ar wayen yeɛnan talsanit akken ma tella, d akken ilaq ad tebduḍ tikli seg uxxam-ik yakan. Ma d akken ur tesɛiḍ ara axxam, ulac ansi ara tebduḍ tikli. Donc, c'est ça l'identité aussi, d akken yal yiwen iḥemmel iman-is uqbel kulci. Nekkni di Lezzayer i qqaren Lezzayer d taɛrabt d tineslemt, dagi nekkat i s-id-nebda tikli, axaṭer nekren-a, axaṭer ur nettikk ara, axaṭer rran-aɣ d ulac. Dagi nekkat i igan armi d imi nettnaɣ i wakken isem-nneɣ ad d-iban, tinekkit-nneɣ ad d-tban, tutlayt-nneɣ d tin i mi ara neg azal. Syagi nekkat i d-tebda tikli, u d aya i yi-d-yewwin armi d imi sbeɛdeɣ tamuɣli-inu ɣef wayen yeɛnan tamurt taqbaylit i wakken ad waliɣ amaḍal akken ma yella, amek i yebna, wamek kra dagi nekkat, ma nefhem amaḍal amek i yebna, amek ara nekki zdaxel, amek ara nettikki, amek ara nesɛu amkan-nneɣ, am nekkni am leǧnas. Tanemmirt. Yazid, ma tesɛiḍ tuttra i Mass Aselway? Sɛiɣ yiwet, bɣiɣ daɣen ad d-iniɣ, adlis-agi, meqbel ad d-steqsiɣ, adlis-agi d tamsirt géo-tasertit. Mačči kan tiktiwin n Mass Aselway i d-yerra deg udlis, c'est un cours magistral, c'est un cours de géopolitique i d-isban daɣen amezruy amek i d-newweḍ ar dagi, xaṭer tamhersa, akken i d-yenna Mass Aselway, amaḍal n tura yebna ɣef tamhersa i ɣ-rekḍen, i rekḍen iɣerfan, i summen yakk ayen i d-wwin i sin. Ihi, wagi xas akka yura-t-id Mass Aselway 11 iseggasen aya, mazal-it i d-yettmeslay ɣef wacu iḍerrun tura. Aḥric wis sin isemma-yas Iceqqiqen n umaḍal aqdim. Mi wala arraz Nobel n tsekla n useggas-agi fkan-t i uyaru Abderrezak Gurnah. Donc, fkan-as le prix de la littérature 2021 Nobel. Wagi, ilul di Zanzibar, di Tanzania. Yettaru ḥaca ɣef tamhersa. Wagi, kini mi walaɣ fkan-as, même netta yewhem. D wagi d aceqqiq n umaḍal aqdim, a Mass Aselway? Iceqqiqen n umaḍal aqdim, d akken iɣerfan akken ma llan ass-a, imi i yessaweḍ umaḍal s le développement yellan yid-s ar wass-a, iɣerfan akk ukin d akken di tazwara tlaq-asen tlelli, tlaq-asen tugdut, ilaq-asen ad tili, ad sɛun amkan deg umaḍal. Donc, lebni yebna umaḍal ɣef les empires akked les nations qui en écrasent d'autres, wagi nekkat yemmut. U timura i yebna le monde aqdim, agi nekkat umaḍal aqdim, amaḍal aqbur, neɣ akken teqqarem, d akken il est contesté de partout. Yiwen ur yufi ara amkan-is, ula di l'Europe, twalaḍ, ama d l'Irlande, ama d l'Écosse, ama di l'Espagne, les Catalans, les Basques, dagi di Fransa, les Bretons, les Corses, ḥasun, aṭas iɣerfan ala d-yettakin, ad s-qqaren belli amek akka nekkat. Wiyaḍ, iɣerfan nniḍen, turwi-ten-id akk yemma-tsen akken ilaq, nekkni nxuṣṣ di kra-nneɣ. Donc, ulac wi iḥeqqren iman-is, ass-a, ukin akk iɣerfan, nnan-d akken tlaq tugdut, tlaq tilelli i yiɣerfan. U timura timhersanin i yettwaxedmen akkagi nekkat s temhersa, am tmurt n Lezzayer, neɣ timura n Tferka akken ma llant, d tid anda wid yellan daxel, iɣerfan yellan daxel, ur ufin ara iman-nsen, ad s-qqaren ilaq ad nbeddel tikli, ad nbeddel tamuɣli, ula d nekkni nuklal leqder, nuklal ad nedder di tilelli, ad nedder di tugdut, ad nedder di lemqadra n yizerfan n umdan. U mi d-heddreɣ akkagi nekkat, teɣli-d tikti ɣef wid yellan akk ass-a di lḥebs, tilawin, irgazen, d wid, irgazen d tlawin n talwit, n tugdut, n tlelli, n lemqadra, atnad ttruẓun-ten, kkaten-ten, mi ara ten-ṭṭfen di gendarmerie, neɣ la police, neɣ, en fait, c'est la sécurité militaire, ce sont les militaires ara yesselḥayen lḥala, u wigi nekkat, amer ukan tamurt taqbaylit d tilelli i tella, tili ur yeḍher ara lbaṭel am wagi fell-asen. Wigi nekkat d iceqqiqen nniḍen n umaḍal yebnan s temhersa. Dagi nekkat i bɣiɣ ad t-id-iniɣ belli amaḍal ala yessawal i ubeddel n lebni, i ubeddel n lsas, i wakken iɣerfan akken ma llan, ur yesɛin ara awal ass-a, iɣerfan ur yesɛin ara amkan di leǧnas yedduklen, d wid izemren ad sersen la candidature-nsen i wakken ad ttekkin. Tanemmirt. Tuttra-inu, Mass Aselway, neẓra ɣef wakken les États postcoloniaux i yewwin timunent-nsen ugar tura, kra deg-sen 60 iseggasen aya, kra ugar n 60 iseggasen aya. Nufa ɣef wakken abrid i d-wwin ur yessufeɣ ara. Liḥala-nsen tezga texnunes, Nezmer ad d-nini c'est un échec. Am akken i tt-id-tewwiḍ kečč deg udlis-ik, am akken i d-yenna Hubert Védrine, ce sont des États faillis, des États ratés tout court. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu i ten-iǧǧan almi d-ggran di liḥala, d acu d ssebbat i ten-issawḍen almi d-ggran di liḥala ideg llan akka tura, u daɣen d acu i yeṭṭfen l'instabilité-nsen ɣezzifet mačči d kra, mazal zzuḥuben amrar, mazal ur ɣlin ara, u daɣen amek izerfan n wemdan yakk d tugdut ur ṣṣant ara iman-nsent di tmura-yagi? Di tazwara, waqila di tazwara i d-xedmeɣ deg udlis-agi-nni, nniɣ-d di la conclusion, di taggara-ines, d akken la décolonisation d'il y a 60 ans était celle des fausses nations. Celle des vrais peuples va commencer. Donc, c'est parce que ce ne sont pas des vraies nations. Axaṭer mačči d aɣlan n tidet i yellan di tmura-agi i d-tebna temhersa armi d imi ur ttaṭṭafen ara. Ma d agla tessawḍeḍ ad txedmeḍ tugdut di tmura am ti, timura-agi ad ṭṭerḍqent akken ma llant. Axaṭer d iɣerfan i sduklen daxel, nniɣ-d sgelli, ttemyeckaḍen, axaṭer ur sɛin ara lisaɛ. Yal yiwen icerk ayen nniḍen d wiyaḍ. Donc, ma yebɣa taɣenjawt, ilaq ad iraǧu alma ifuk yiwen, neɣ ad yennaɣ yid-s, war ad tt-id-ddmen d amezwaru. Donc, c'est ce qui fait que la démocratie, yeɛni, n'est pas dans l'ADN des États postcoloniaux. Win yebɣan seg-sen ad iɛeddi ɣer tugdut, ad yeṭṭerḍeq, ad yemmet. Donc, ḥala la dictature i iteddun s tmura-agi nekkat, i tesbedd temhersa. La colonisation, l'État colonial, il est conçu pour contrôler des populations et non pas pour les servir. Les peuples sont des esclaves. Ce ne sont pas des peuples dignes de respect, dignes d'exercer leurs droits civiques et moraux dans la société. Non, d'après l'État colonial, les autochtones notamment sont des peuples à contrôler. Il y a toujours l'idée de révolte derrière, l'idée de subversion, l'idée de révolution derrière chaque peuple encerclé dans un pays fabriqué par la colonisation. Donc, les États issus de la colonisation sont incapables de passer à la démocratie. Aussitôt qu'ils passent à la démocratie, ils implosent. Parce que les intérêts des peuples à l'intérieur de chaque pays remontent à la surface et donc on vide la démocratie de sa substance. Tugdut tettmettat. Imi mi ara ɛeddin ɣer lvuṭ, amedya, ad ruḥen ar tselwayin, ad vuṭin, ad fernen wala yuɣalen d aselway n tmurt. Ur ttvuṭin ara ɣef azal n urgaz neɣ n tmeṭṭut i d-ibedden, ɣef ahil i d-yewwi, tiktiwin i d-yewwi, ma lhant neɣ ala i tmurt. Ttvuṭin s wakken yettili-yasen neɣ ala. Ma d agla, lemtel di Lezzayer, ma d aqbayli i d-ibedden, ad nvuṭi fell-as nekkni s Yiqbayliyen, ma mačči d aqbayli, ur nettvuṭi ara. Daɣen akit, imecki d aqbayli i d-ibedden, ulac wara ivuṭin di tmurt n Lezzayer fell-as. Ḥala iqbayliyen i yettvuṭin fell-as. Donc la démocratie est vidée de son sens. En fait, cela nous amène à dire que la démocratie n'est viable qu'à l'intérieur d'un même peuple. Tugdut telha, tesɛa azal-is, tettuqadar di tlemmast n yiwen ugdud weḥd-s. Timecki aṭas n yegduden i yellan, wa ijebbed, wa ikerref, donc ur ttemsefhamen ara deg waya. D'accord? Ata wayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan la discrimination, les États postcoloniaux, leur ADN est fait de dictature, puisqu'ils devaient servir les intérêts de la colonisation et non pas les intérêts des populations qui sont colonisées. Voilà pourquoi, donc, la démocratie est impossible dans les pays anciennement colonisés. Tanemmirt a Mass Aselway. I ad ḍefreɣ kan s tuttra i d-icudden ɣer takini. Tenniḍ-d tamhersa, mi akken teffeɣ, twalaḍ tesbedd-iten-id. Ɣas akken tefka-yasen afus, terna-yasen lǧehd, tbedd-d ɣer tama-nsen, u twalaḍ lesnin d acu i texdem tmura-yakini, u tewwi-yasen-d ula d ccwal ɣer ɣur-sen. Nekk steqsayeɣ iman-iw, mi akka ɣriɣ adlis-akini-inek, mi akka ttwaliɣ liḥala n tsertit di tmura-yakini, qqareɣ amek tamhersa teffeɣ, tɣil tesbedd-d, tefka tayet, terna-yasen lǧehd daɣen-nni i les dictatures akini. Di taggara, texṣer, axaṭer twalaḍ s anda i tessaweḍ. Les militaires-nni i d-tesbedd, c'est un système militaire, yernu lǧehd, la puissance-ines trennu, ixeddem-d des alliés, yezzi-yas-d s weɛrur, yexdem des alliances avec, tura uɣalen d la Chine, ffɣen afus-nsen, niqal le contrôle ad t-awin nutni, mi yeffeɣ afus-nsen le contrôle-nni. Tura uɣalen igduden-nni izedɣen timura-yaki, les États postcoloniaux, uɣalen regglen ar tmura-yaki n l'Occident, i wakken ad awin tamusni-nsen, i wakken ad ẓren la gastronomie-nsen, ad ẓren ayen ur ẓrin, ayen ur sɛin di tmurt-nsen, ladɣa ssaramen ɣer tlelli di tmura-yakini. Nniɣ amek i d asen-truḥ, amek i xemmen almi d-wwḍen ar ass-a, anda uɣalen ttmeslayen, ttagaden ula ɣef tmagit-nsen. L'identité-nsen est menacée. Uɣalen qqaren les territoires occupés de la République, heddren ɣef le grand remplacement, uɣalen aɣbel yuɣal ar ɣur-nsen. U mazal qqareɣ amek ara teffeɣ akkagi, amek i sen-truḥ la stratégie-yakini, Mass Ferḥat Mhenni? Taginikat d tamjadalt. D ayen mi qqaren la dialectique. C'est la dialectique qui fait que les éléments d'une contradiction se transforment en leur contraire. Ḥekkun-d la dialectique, c'est d Hegel i tt-id-yerran d tamaynut, yeḥka-d taluft-nni n win yellan d sselṭan yakk d win yellan d axeddam-is. Sselṭan-agi yella d argaz yeǧhed, yewwi yiwen, yeǧhed ula d netta, mi yugar-it, yerra-t d l'esclave, d akli-ines. Asmi i yufa iman-is, l'esclave-nni ixeddem kullec, mazal yesɛa la forme et tout, ma d sselṭan-nni yufa iman-is, yeṭṭes, ur yezmir ara ad ixdem. Yiwen wass tbeddel liḥala, l'esclave-nni ifaq d yiman-is belli win yellan i t-yerran d akli d win ur yeǧhiden ara, yekker fell-as, d netta i yuɣalen d sselṭan, et ainsi de suite. Voilà akken i qqaren la dialectique. Akkagi nekkat, Fransa, par exemple, d tamurt yellan testeɛmer timura, tura am akken tḥuss iman-is tettwasteɛmer s tmura neɣ s iɣerfan i testeɛmer yakan deg wayagi iɛeddan. En 1946 déjà, i d-yenna yiwen député de l'Assemblée nationale de France, yenna-as: il ne faut pas que la France devienne la colonie de ses colonies. U d ayen ara qqaren ass-agi nekkat, yeɛni ad as-ttagaden, d ayen ara i yestewḥacen, imi xeddmen les lois i wakken imdanen ur ttruḥun ara da. D acu? Am akken i d-qqaren deg-neɣ, qqaren kunwi i ɣ-d-issufɣen di Lezzayer, ccah deg-wen, ay Iqbayliyen, d wayen yeḍran yid-wen, d ayen i tuklalem kan i d-tufam. Nezmer ad sen-nini ula d nutni, yeɛni, akkagi kan. D ayen ẓẓan i d-megren ass-agi-nni. Imi xedmen d akken timura beddent s ubeḥri, ɣef ubeḥri, ulac d acu i tent-lḥayen, ḥala la dictature. Les dictatures-agi nikat, taggara, ukint d yiman-nsent d akken mačči ḥala Fransa i yellan, zemrent ad d-awint idrimen anda nniḍen, u ttnuzunt sur le marché de la géopolitique, i wakken yal yiwen yezmer ad asen-yaɣ, awi-d kan ad sen-yefk idrimen, u Fransa ur tesɛi ara idrimen ara sen-tefk taggara-agi kan. U ilaq ad yefhem bnadem ayɣer il y a eu la décolonisation. La décolonisation, la colonisation d'abord était donc l'expansion du mode de production capitaliste à l'échelle de la planète. Et en même temps, il y a universalisation, il y a propagation de l'État européen. C'est le type d'État européen qu'on a instauré un peu partout à travers le monde. Asmi ṭṭfen akk ddunit, ufan belli ur zmiren ara ad sselḥun liḥala. U les administrations yesbedden di tmura-agi, d tid yessuturen idrimen taggara-agi nikat i les métropoles, i Lpari, neɣ i Londres, neɣ wala ayen i d-ssekcamen ɣer tmura-agi. Ihi, nnan-as, nekkni newwi-d timura i wakken ad ɣ-ɛeggcent, mačči nekkni ara sent-iɛeggcen. Donc, ilaq, imi ssuturent-d idrimen tura, iwweḍ-d lweqt ad s-nini belli tzemremt iman-nkent, d kunemti ara yesselḥun iman-nkent. Donc, fkan les indépendances, mais xedmen les frontières akken bɣan. Balak, di lweqt-nni, am De Gaulle, am wid ixedmen la décolonisation di lweqt-nni, d wid i s-iqqaren, bon, nekkni ad nettnadi i wakken timura-agi ur refdent ara iman-nsent, ur d nekkni kan imi ara d-ssawalent. Akka, balak yiwen wass, ad ten-iṭṭef lḥal, ad aɣ-d-ssiwlen akk ya, ad nuɣal d nekkni ara iḥekmen timura-agi nikat i yewwin timunent-nsen. Ur d-teffiɣ ara, teffeɣ-asen tirga mxalfa, mačči d akken tturgan i d-teffeɣ. Taggara-agi nikat, llant tmura i d-yekkren, cufent iman-nsent aqendur, ad qqarent belli tura nezmer ad neṭṭef amkan n Fransa di tmurt-a neɣ di tmurt-a, u kkren-d mgal wid tamurt i ten-id-yeslulen, i ten-id-yefkan tudert. U Fransa, yeffeɣ-itt ṛṛay, iɛedda-tt ṛṛay, imi dans la mondialisation i d-ikkat, mačči akken tebɣa Fransa i tleḥḥu, u Fransa di 1960 était la troisième ou la quatrième puissance du monde, ass-agi nikat, il est la sixième, la septième puissance. Donc, il a régressé deg wayagi nikat. U timura imi fkan timunent, de toute façon, sseddan-as targit d akken i d timura yelhan, ḥala timura n l'Europe, neɣ Marikan, timura iǧehden akkagi nikat. Ihi, d acu i d-yeḍran? Timura-agi nikat, ilmeẓyen yettwalin di tilifizyuwat akk n umaḍal, d akken di l'Europe ttidiren akken yelha, sɛan tilelli, sɛan idrimen, sɛan ixxamen, sɛan lxedma, sɛan leqraya, bɣan ad idiren akk akkagi nikat. D ayagi d-yettawin armi ṭṭaqa deg-sen fernen ad ten-yečč lḥut di lebḥer, wala ad qqimen ad idiren di lmizirya, yakk la dictature yellan di tmurt-nsen, akka teḍra d Yeqbayliyen neɣ msakit, anda ala d-ttruḥun di lebḥur i wakken ad zegren ar dagi. Donc, tous ces problèmes-là sont liés au fait colonial. Nekkini, j'ai été scandalisé, iɣaḍ-iyi lḥal, amek timecki d iɣeblan i sɛan les Européens, sdukkulen-as i wakken ad s-d-afen tawwurt, ad s-id-afen tifrat. Asmi tella l'Union soviétique, teswa-sen lxel deg wanzaren. Wwten almi d imi i tt-ɣeḍlen. Il y a eu en 89 la chute du mur de Berlin. Donc la chute du monde soviétique tel qu'il était envisagé. Or, le monde soviétique, il date de Yalta, il date de 1945. Tandis que la colonisation, Imi d iɣeblan nesɛa nekkni, ils datent du 16e, 17e, 18e siècle. Wigini, les problèmes-nneɣ, tilufa-nneɣ, ur d-lhin ara yid-sen i wakken ad tent-frun, mi tidak-nsen, din din, sɛeddan 70 iseggasen, frant. 60 iseggasen, frant. Nekkni, sin leqrun, tlata leqrun ayagi nekkat, ur d-cliɛen ara deg-neɣ. Donc, d ayagi kan i yettuɣaḍen, yeɛni, di tmuɣli-nsen u ayen yeḍran yid-sen ass-a. Ad d-nini ula d nekkni d ayen uklalen. D tasertit-nsen i ten-yessawḍen ɣer dakini. Yazid, tesɛiḍ tuttra? Sɛiɣ. Yernu ad d-rnuɣ kan d acu i d-yenna Mass Aselway tura. Daɣen tenniḍ-d d nekkni ilaq ad nseggem liḥala-nneɣ. Tenniḍ-t-id daɣen, xas ulac win aɣ-d-iɛawnen, nekkni ilaq-aneɣ ad naf amek ad neffeɣ si tɣawsa-agi. Ihi daɣen deg udlis la d-teqqareḍ a Mass Aselway belli mačči ḥaca nekkni i nella di liḥala-agi anda lbaṭel n udabu i d-iffɣen si temhersa n Fransa i ɣ-irekḍen. Llan daɣen iɣerfan nniḍen di Tefriqt, deg umedya di Tefriqt, llan daɣen di l'Asie. Ihi yella deg wayagi, yella d ayen yessefraḥen, ihi mačči nekkni kan, mačči weḥd-neɣ i nella deg umaḍal yettwaḥeqren. I daɣen ayen yesseqraḥen, les États-nni ur zmiren ara ad aɣ-ɛawnen, xaṭer nitni daɣen sɛan iɣerfan. Daɣen nekkni, tis snat, nekkni neẓra daɣen tagi d tamhersa tamaynut. Truḥ tamhersa n Fransa, nekkni iban imi Lezzayer i s-qqaren d tamurt taɛrabt, nekkni d Iqbayliyen, neẓra belli dagi d tamhersa. I iɣerfan nniḍen, nitni daɣen ḥulfan belli d tamhersa tamaynut i sɛan. Ilaq ad ten-testeqsiḍ nutni, mačči nekkni. Nekkni meqqar nuki-d. Neẓra belli d tamhersa. Imi ara yili yiwen waɣref am nekkni, ur yezmir ara ad yesɛu imni-ines weḥd-s, un parlement-ines. Ur yezmir ad yesɛu awanek-ines, un État à lui. Ur yezmir ad yesɛu lḥukuma-ines, anabad-ines. Sik yesɛa anabad, yella unabad n wiyaḍ i t-iḥekmen. Sik yella udabu aberrani i t-iḥekmen. Sik imi ur yezmir ara ad iḍebber ɣef yiman-is, sik llan wid iberraniyen i yettḍebbiren fell-as. D ayagi i yeḍran yid-neɣ nekkni s Yiqbayliyen. U ma d agla llan iɣerfan nniḍen am nekkni, d tidet, mačči d timura yesɛan tilufa am nekkni, iɣer i nezmer ad naf tayet neɣ lemɛawna. Ara naf tayet neɣ d lsas i f ara ntekki, neɣ d taɛekkazt i f ara neddu, d ayen mi neqqar azref agraɣlan, c'est le droit international, yebnan ɣef uzref n ufran iman, sur le droit à l'autodétermination, il y a les conventions internationales ratifiées par tous les États, à commencer par la Charte des droits de l'homme, la Charte de l'ONU, le Pacte international sur les droits civiques et économiques et politiques. Voilà, ce sont toutes ces conventions sur lesquelles nous nous basons pour avancer. C'est vrai qu'il y a aussi dans ce monde des formations de pôles. Il était bipolaire dans les années 60, il est multipolaire ass-agi. Donc il y a des contradictions entre des pays. Et il faut jouer, il faut savoir, effectivement, faire converger les intérêts de la Kabylie, de notre peuple, avec les intérêts d'autres pays et d'autres peuples, de telle sorte à ce qu'on forme des alliances, ne serait-ce que conjoncturelles. Hein, nous, nous trouverons notre intérêt à nous appuyer sur des peuples et des pays qui reconnaissent le droit du peuple kabyle à l'autodétermination. Et nous, nous sommes là aussi pour soutenir des pays qui nous soutiennent. Voilà, il y a la thématique et la voie à suivre. Donc, la diplomatie kabyle, elle a commencé à exister dès 2001. Sa diplomatie taqbaylit, d tin i d-ilulen imi nebges ad nili d aɣref gar iɣerfan. Asmi yeḍra-d ubexxix n 2000, n tefsut taberkant, dinna yakan bdan leǧnas ttasen-d ar ɣur-neɣ. Mačči nekkni i iruḥen ar ɣur-sen, nutni i d-yettasen, ttwalin leɛrac, ad fehmen tilufa. U nekkini di lweqt-nni, i tikkelt tamenzut, iruḥ ɣer Marikan, j'ai été reçu au département d'État américain, où j'ai exposé le cas de la Kabylie et du peuple kabyle. Donc, nous sommes entrés par effraction dans la diplomatie internationale, et ciṭ ciṭ nga-d amkan-nneɣ. Ayagi asteqsi-inek yewwi-d ɣer waya. Imi la diplomatie, c'est-à-dire d acetki yakk d tayet i nettnadi ad tt-naf ɣer tmura nniḍen, ihi llant les instances internationales, i fi d-hedreɣ, je lui ai consacré un chapitre deg udlis, où il y a donc les bases juridiques sur lesquelles le monde est construit et bâti, notamment en termes de droit à l'autodétermination des peuples. Tanemmirt a Mass Aselway. Nekk ɣriɣ deg udlis-ik yiwet n tefyirt anda i d-tenniḍ: "Le mal des pays africains et de l'Asie anciennement colonisée réside avant tout non pas dans la qualité de leur gouvernance, mais dans la nature de leurs États." De leur État. Alors, oui, ayagi nikat, c'était di lweqt-nni n Barack Obama. Ok, oui. Iruḥ-d à l'Afrique, et yexdem-d un discours au Ghana. Anda i d-yenna: "Le mal de l'Afrique, c'est la mauvaise gouvernance." C'est-à-dire, ur ssinen ara ad sselḥun, am akken c'est de l'incompétence, yeɛni, neɣ deɣlen, bɣan ad xedmen ccer i wiyaḍ, d ayagi-nni. Nekkini nniɣ-d belli ala, ce n'est pas la mauvaise gouvernance. La mauvaise gouvernance vient de la nature de l'État qui est en place. C'est l'État colonial qui est à la base de la mauvaise gouvernance, de la malgouvernance, et non pas la mauvaise gouvernance qui génère d'autres fléaux. C'est plutôt l'inverse, c'est-à-dire que la mauvaise gouvernance est elle-même une conséquence et non pas une cause du sous-développement des pays africains notamment et anciennement colonisés. Nekk meɛna mi ɣriɣ annect-akini, tusa-yi-d yiwet tikti, semgardeɣ ayen akka i d-tenniḍ d yiwen umedya i ɣ-iqerben, mmektaɣ-d la révolution du jasmin n Tunes. Nniɣ, wigad-akini, am akken ruḥen, sɛan lebɣi i wakken ad sbedden tamurt s tugdut, u daɣen c'est un État un peu homogène daɣen-nni. Nniɣ, meɛna atan acḥal n sna netta yettḥenniḍ, yettnaɣ tugdut, meɛna ar iḍ ur d-irfid ara iman-is. Qqareɣ, acimi, d acu t-iɛekkren almi ur yessaweḍ ara annect-agi? Bac kan ad d-nuɣal ɣer temsalt-agi anda i d-tenniḍ, tout dépend de la qualité de la gouvernance, tenniḍ mačči d annect-agi, mais dans la nature de leurs États. Nekk ufiɣ-d belli la nature de l'État de la Tunisie, elle répond à cette exigence-là. Alors, nniɣ-as acimi ur tleḥḥu ara? Wagi d amedya kan, a Mass Aselway. La nature de l'État tunisien, il faut pas se voiler la face. L'État tunisien était d'abord ottoman. Oui. Il n'était pas tunisien. Hein, c'était les Turcs qui étaient avant les Français. Et une fois que les Français étaient arrivés, ils ont superposé l'État colonial sur l'État colonial ottoman. Donc, pour que la Tunisie change, comme d'ailleurs tous les pays anciennement colonisés, pour qu'ils changent, il faut d'abord qu'il y ait changement d'État, de la nature de l'État. C'est-à-dire qu'il y ait une constituante, une assemblée constituante par laquelle on repense les fondements de la République ou du pays, de telle sorte que tous les problèmes soient étalés, soient analysés et qu'on leur trouve des solutions ensemble. Donc la Tunisie n'est pas sortie de l'État colonial. C'était une tentative de sortir de l'État colonial qui malheureusement a avorté. Parce que il y a aussi les interférences à travers le monde. N'oublions pas que la Tunisie se disait depuis longtemps être un pays arabe et musulman, et donc l'islamisme et la Nahda ont été des facteurs qui ont modelé la nature de l'État et qui continuent encore à peser lourdement sur l'évolution de la société tunisienne. La preuve, ce sont les islamistes qui, aujourd'hui, malgré toutes les tentatives des puissances occidentales à maintenir un État non islamiste debout, ce sont les islamistes qui mènent la danse et qui ont l'avantage de la société. Si l'on retourne à la démocratie, ce serait immédiatement l'application de la charia. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Mass Aselway. Yazid, tuttra ɣur-k? Nekkini sɛiɣ aseqsi di taggara n udlis, di l'épilogue, teḥkiḍ-d, tesfehmeḍ-d amek llan Iqbayliyen, leṣnaf n Iqbayliyen, keččini terriḍ iman-ik di la catégorie tamezwarut, wid-nni yessexdamen, bɣan ad ttbanen iman-nsen di tmurt n Lezzayer am Uqbayli. Meɛna tenniḍ-d, akken i d-tenniḍ tura, di tafsut taberkant, mi tella tafsut taberkant, dinna i tbeddleḍ timuɣli-inek ɣef Iqbayliyen, ilaq ad d-nessufeɣ iman-nneɣ si taluft-nni n urkaḍ n Lezzayer. Dɣa dinna tmeslayeḍ-d, tesfehmeḍ-d amek leɛrac ixedmen. Dɣa le MAK daɣen dinna i d-yennulfa, i d-tesnulfuḍ le MAK di lawan-nni. I tura aql-aneɣ, tenniḍ-d daɣen, Kateb Yasin, Mulud Mɛemmri, tudreḍ-ten, tudreḍ daɣen Salem Caker. Bɣiɣ daɣen ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef tinekra-agi inek akked aɣref n Iqbayliyen. Nekni s Iqbayliyen, ɣur-neɣ amezruy weḥd-neɣ. Mi ara ndhem kra, nettaǧǧa tarwiḥt-nneɣ daxel. Asmi i nekker mgal Fransa, nekker-as s wayen mi nezmer, 57, 1857, 1871, teǧǧa-d deg-neɣ ccama. Ccama i ɣ-iɛeggben, nettwali-tt tessagad-aɣ. D aya i ɣ-igan d akken à partir de 1926, nuɣal d Izzayriyen. Nettnadi ad nawi Izzayriyen yid-neɣ i wakken ad nessufeɣ tamhersa n Fransa, u ilaq ad d-nefk lbayan, ad d-nefk ttbut d akken nekkni d Izzayriyen, mačči d ayen nniḍen. Ɣef waya i nefka leḥkem i wiyaḍ, neǧǧa iman-nneɣ. Nefka taduli i wiyaḍ, neqqim nekkni i usemmiḍ. Asmi i nexdem lgira, weḥd-neɣ i tt-nexdem meḥsub. Nufa, asmi tefra lgira, wid yettxemmimen amek ara ḥekmen, s lemɛawna n Fransa, abeɛda, ttheggin iman-nsen amek ara ḥekmen. Asmi nekkni nwa nḥella-tt-id, nutni kecmen-d i wakken ad aɣ-d-inin belli ur d-tḥellam wara, nekkni mi tt-id-ḥellam, a wen-ibarek Rebbi i wayen txedmem, tura kecmet s ixxamen-nwen, serset tinaṣalin-nwen, akka qqaren yakan i temkuḥlin di lweqt-nni, tinaṣalin ur zmiren wara. Donc, ils ont pris le pouvoir. I dinna i nebda nettaki d akken tizzayrit-agi d tin ara ɣ-d-yawin ḥala tawaɣit. D acu, d ilmeẓyen i nella, imeqqranen-nneɣ, ama d Kateb Yasin, ama d Dda Lmulud, ama d wiyaḍ, am akken ukin ciṭuḥ, mais d bennu n Lezzayer tamagdayt, yeɛni démocrate, yak pluriel, n tesgut, i ilaqen ad tt-ibnu bnadem, i wakken ad ɣ-d-iṣaḥ wemkan-nneɣ, i wakken ad naf iman-nneɣ di lisaɛ. Almi d taggara-agi nekkat i nebda, almi d asmi d-yeḍra ubaxix, tefsut taberkant, i d-nuki d idallen-nneɣ d akken ama di lweqt n Fransa, ama tura, Lezzayer d taɛdawt n Uqbayli. Donc, ilaq ad naf tifrat nniḍen. Nebda-tt-id s timanit, s l'autonomie, umbeɛd nteddu, nessers iceṭṭiḍen, almi d imi nuɣal, nessaweḍ ɣer ufran iman, nessuli anabaḍ aqbayli uɛḍil, u nteddu ass-agi nessawal i timunent n tmurt taqbaylit, ɛinani, mebla kukru, xas ma llan aṭas n yemdanen di lḥebs, mi lḥebs ur yettḍul ara, ur yettdum ara. Akken bɣun xedmen. Taluft n teqbaylit n timunent d tin yellan ters-d ar ṭṭabla, werǧin ad tuɣal ar deffir. Ḥala tifrat-is ara taf yiwwas neɣ wayeḍ. Ma d agla d Iqbayliyen, mi d-hedreɣ fell-asen en 2010. Akken bɣun ilin, d Uyeḥya, d Sellal, neɣ d win tebɣam, ttxemmimen akk la même chose. D acu? Ttxemmimen akk s teqbaylit. D acu? Yal yiwen yeqqar-as, est-ce que zemreɣ ad refdeɣ adrar ɣef tuyat neɣ ala? Wid ur yezmiren ara ad refden adrar, llan deg-sen wid yettwaxdamen i wakken ad ttikkin di leḥkem akken yebɣu yili, d amesbaṭli neɣ yelha. Imi ulac leḥkem aqbayli, ulac anabaḍ aqbayli i ibedden di tmurt. Donc, ruḥen ad fken ayen tamusni-nsen, ad sselḥun anabaḍ n wiyaḍ s tmusni-nsen. Donc, s'il y a des KDS, ce n'est pas parce qu'ils sont dans l'âme des traîtres, c'est parce qu'il n'y a pas un État kabyle. S'il y avait un État kabyle, ils seraient les premiers zélateurs et les premiers à courir pour gérer l'État kabyle. C'est ça que je voulais dire à travers cette remarque, cette distinction que j'ai faite entre trois ou quatre types de Kabyles. Il y a les apathiques, il y a les KDS, il y a ceux qui se mobilisent pour eux-mêmes. Et Salem Chaker ? Salem Chaker est parmi ceux, je dirais même, il a été le premier à se rendre compte que la lutte du MCB pour Tamazight était non pas une erreur, mais une faute. Dans la mesure où il nous a mis sur une voie de garage, il nous a mis dans une impasse. On revendiquait Tamazight, et un jour, l'État a dit, voilà, je donne Tamazight. Mais Tamazight, c'est moi qui la contrôle, mačči d kunwi. On croyait que tout était dans la solution de Tamazight, taggara nufa-d iman-nneɣ, non. Et Chaker a le mérite d'avoir été le premier à i d-yukin, yebɣa ad aɣ-d-yessaki nekni, yenna-yaɣ-id belli taluft-agi n tmaziɣt tettawi s iɣzer, ilaq ad d-tuɣal ar teqbaylit. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Aselway. Nekk ad uɣaleɣ ɣer les organisations internationales ɣef i d-temmeslayeḍ deg udlis-ik. Ad nezwir di l'ONU. Turiḍ-d, cette organisation mondiale leur offre un cadre dans lequel ils vérifient leur existence. En retour, ils lui assurent la longévité. C'est un mariage de raison entre la froideur et la barbarie. Ce sont deux vampires qui se nourrissent l'un de l'autre. Tenniḍ am akken deg uḥric-nni i d-temmeslayeḍ, nufa ɣef akken l'ONU d tuddsa, d tajellabt tilemt, c'est une coquille vide, hein. Ur tesɛi d acu d-tewwi, terna-d tayet i wigad-agi mi tettak akursi deg uxxam-is di l'ONU. Nekk bɣiɣ ad k-id-iniɣ kan, segmi turiḍ adlis-akini, Le siècle identitaire, deg useggas 2010 ɣer useggas-akini 2021, anda isem n tmurt n Leqbayel d weɣref aqbayli yettwabder-d di l'ONU. Amek i tettwaliḍ tamsalt? Mazal-ik s tmuɣli-nni neɣ tbeddel? Tamuɣli ur tettbeddil ara. Anda nufa ad neckenṭeḍ i wakken isem n teqbaylit ad yidir. L'ONU d tuddsa imi ur d-ufin ara, mazal ur as-d-ufin ara tin ara yeṭṭfen amkan-is. Wanag iɛedda-tt ṛṛay. Acimi xedmen, bdan les G5, les G6, les G7, les G12, les G21, hein? Kra dagi nikat, c'est parce que l'ONU ne correspond plus aux besoins du fonctionnement du monde. Et les pays qu'il y a à l'intérieur sont là surtout pour servir les dictateurs, pour dire qu'ils existent. Voilà, hein, ils ont parlé à l'ONU, donc ils existent, ça leur suffit. Hein, Hugo Chavez était venu pour insulter Ford, George Bush et je ne sais quoi d'autre. Kadhafi iruḥ ar dinna pour montrer qu'il est toujours président, et ainsi de suite. Donc, c'est une tribune pour des dictateurs. Ce n'est pas une organisation qui résout les problèmes réellement. Et quand bien même, hein, un pays a eu le courage, et nous le remercions infiniment, la Kabylie est reconnaissante au Maroc et à son roi d'avoir opté à parler et à évoquer la question kabyle à l'Assemblée générale de l'ONU, à maintes reprises d'ailleurs. Mais pour autant, cela n'invalide pas notre vision de l'ONU, où, malgré donc cette intervention, il n'y a pas eu d'effet domino à l'intérieur de l'ONU. Il n'y a pas eu révolution en matière de réflexion sur le droit des peuples à disposer d'eux-mêmes. Tanemmirt. Ferḥat, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, imi d-kemmleɣ, kečč tefkiḍ-d, di taggara, tefkiḍ-d un modèle, amek i tettwaliḍ, amek i tebɣiḍ ad tili l'organisation ara yeṭṭfen amkan n l'ONU. C'est-à-dire, tesfehmeḍ, tessarmeḍ ad ilin wallugen s ara tekcem, amek ara tɛaqeb wigad-agi, les dictateurs akini i tessexdamem. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ. Wagi, tagi d tamuɣli-inu, fkiɣ-tt-id deg udlis-agi, d akken imi l'ONU d arabuj i yellan daxel, gar win tufiḍ kan ad yili daxel, ur tezmir ara ass-agi ad teṭṭef des décisions importantes. Surtout avec le droit de veto de certains, llant tmura i yuɣalen d timunanin, maca ur sɛint ara amkan di l'ONU ar ass-a. Wayagi kat, parce que il y a le veto, hein, oui, le droit de veto. Taiwan ur nekcim ara ɣer l'ONU. Mačči kan Taiwan, ɣur-m le Kosovo, ɣur-m l'Abkhazie, ɣur-m la Crimée tura, et ainsi de suite. Aṭas n tmura i yellan akka. Et d akken, donc, pour ces pays, je ne sais pas, la vision à avoir pour réorganiser l'ONU. Moi, je suis pour, je crois que c'est l'évolution qu'il va y avoir à travers le monde. Dès lors qu'on cherche des alternatives à l'ONU, avec les G20, les G10 et autres, c'est qu'il y ait d'autres organisations qui se créent, qu'elles se créent comme des partis politiques à travers le monde. Au lieu que ce soit une organisation seule qui regroupe un peu tout le monde, peut-être qu'il faudrait faire une fédération par la suite, mais disons qu'il y ait une organisation des pays démocrates basée sur des valeurs. Il y a ceux qui sont basés peut-être sur l'islamisme, il y aura d'autres qui sont basés sur les principes dictatoriaux, et ainsi de suite. Que le monde puisse s'organiser en fonction des valeurs des peuples eux-mêmes et des pouvoirs qu'ils méritent. Et à ce moment-là, chaque peuple va adhérer au groupe de pays dans lesquels il se reconnaît. Nekk mi ɣriɣ, a Ferḥat, Mass Aselway, mi ɣriɣ aḥric-akini n tmuɣli-nni-inek, amek i tebɣiḍ ad twaliḍ une organisation ara ad d-ifken tayet i yiɣerfan-akini, u ara yesneqsen lbaṭel di tmura-yakini anda i tella la dictature. Semgardeɣ kan, qqareɣ, mi ara twaliḍ les Nations Unies, les Nations Européennes Unies, c'est des nations, ad tafeḍ amek i tebna l'Union Européenne, tafeḍ timura, c'est des démocrates, 27 tamurt, deg wakken nettat s timmad-is, s tmussni-s, s lǧehd-is, s lebɣi-s, ur tessaweḍ ara nettat yakan akken ad tebnu, ad tḥudd ɣef yiman-is, neɣ ad teg tilas i tlisa-ines, i les frontières-ines, ula d lɛesker ur tesɛa ara, ar ass-a d Marikan ara i yettḥuddun fell-as, ma yella-d kra. Qqareɣ, yuɛer lḥal i wakken ad naf yiwet, une organisation ara d-ilhun akk d iɣeblan-agi n ddunit, neɣ n iɣerfan-agi minoritaires. Ur yeshil ara, waki l'ONU attan à 193 pays, ma ur ɣliḍeɣ ara, n tmura i yellan deg-s, mačči d ayen isehlen. Qqareɣ mi ara halt, am akken i tt-id-tenniḍ kečč yakan deg udlis-ik, ahat igduden-akini uḥwaǧen des parrains, am akken i d-tefkiḍ amedya, le Kosovo qui a été parrainé par les États-Unis, am akken almi yuɣal d tamurt. Ahat ula d tamurt n Leqbayel neɣ iɣerfan-akini uḥwaǧen des puissances, un parrain puissant ara yerfden tamsalt-is neɣ ara d-ibedden ɣer tayet-is, i wakken ad s-yefk une visibilité, u ad yebdu aḍar aḍar amennuɣ yid-s. I wakken aɣref ass-a ad yili d amunan, ad ilal ɣer umaḍal, laqent-as sin isufar. Laqen-as sin isufar. Amenzu d akken aɣref-ines d win ara ibeggsen ɣef yiman-is, i wakken ad yawi timunent-ines. Mi ayagi ur t-id-yettawi ara weḥd-s. Aql-aɣ nekkni ala nettwali, abeɛda imi nefren abrid n talwit, iban d akken ad iḍul umecwar. Tis snat, mi yebges ɣef yiman-is, ur yettɣimi ara weḥd-s. Axaṭer sinon, di le huis clos, di le huis clos, il est mort. Ad t-ineɣ udabu mgal win i d-yekkren. Ilaq-as tayet lemɛawna. Il faut qu'il soit parrainé par une grande puissance qui a intérêt avec la Kabylie à ce qu'il y ait émergence d'une Kabylie indépendante pour la stabilité régionale et pour la protection d'un certain nombre d'intérêts auxquels la Kabylie va être, bien sûr, attachée et intéressée, bien entendu. Voilà. Donc, pour qu'il y ait révolution, pour qu'il y ait indépendance d'un peuple aujourd'hui, il faut qu'il y ait une détermination interne et un parrainage externe. Et c'est le rôle de l'ANAVAB, hein, c'est notre rôle à nous, et particulièrement à moi, en tant que président de l'ANAVAB, de chercher ces parrainages de telle sorte à ce que l'Algérie ne soit pas tentée par un génocide et ne soit pas tentée d'étouffer à chaque fois la révolte de la Kabylie, ou plutôt, pas la révolte, mais disons l'élan de la Kabylie, l'aspiration du peuple kabyle à son indépendance. Tanemmirt-ik. Ma ulac uɣilif a Ferḥat, ad k-d-fkeɣ tuttra-nni-inu taneggarut, neɣ ma tesɛiḍ daɣen ay as-id-terkiḍ tuttra? Nekkini dayen, xaṭer yakk ayen yellan, yella aṭas lecɣal i d-yuran, i nemmeslay-d ɣef aṭas n lecɣal. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal aneggaru-inu, ma tebɣiḍ. Aha kan. Nekkini ɣef adabu n Lezzayer, i s-iqqaren Mass Aselway Ferḥat d arebrab. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, ad iliɣ d anagi, adlis-agi deg-s ḥaca tayri n tlelli, ḥaca tayri n tudert i yimdanen yebɣan tilelli. Nelson Mandela rran-t ar lḥebs xaṭer nnan-as d arebrab. Mačči d arebrab i yella Mass Aselway. Tanemmirt-ik. Ad ak-d-iniɣ, bla aɛraben qqaren, meɛza wala ṭart. Akkagi, Mass Aselway. D taɣaṭ i Rebbi tufeg. Akkagi. Dɣa nekk ad d-uɣaleɣ ar tuttra-inu taneggarut, s ara nsali tasgilt n wass-a. Tmeslayeḍ ɣef la communauté internationale, tenniḍ quelle réalité. Ad d-ɣreɣ kan yiwet tukksa i d-kkseɣ deg wayen ɣriɣ. Tenniḍ la communauté internationale n'est ni un tribunal, ni un gouvernement, et encore moins un comité des sages du monde. Elle est au mieux un témoin qu'on invoque davantage pour la symbolique que pour un résultat. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, d tidet mi ara nwali akka, maca qqareɣ tikkelt-agi, ahat imi turiḍ akka ara t-nwali, mi ara nwali d acu txeddem les médias, d acu xeddment les technologies timaynutin, d acu txeddem la communication, amek lḥan ɣer zdat, et à quelle vitesse, ad nini yella usirem ɣef akken timsal-akini, iɣerfan-agi i yuɣalen di rrif, marginalisés neɣ yettwanekren, ur sɛan ara amkan, ils sont inexistants. Ahat ad yaweḍ ṣṣut-nsen, u ad yaweḍ lbaṭel i ixeddem fell-asen udabu adiktatur i ten-iḥekmen. U dɣa amedya ara d-fkeɣ, axaṭer akken yebɣu yili timura-yakini occidentales i nessaram ad aɣ-d-muqlent, sɛan agdud u sɛan ttawilat n tefranin anda agdud-nsen yezmer ad ibeddel, ad ixdem l'influence, ad iseḥres ɣef yisertaten-nsen i wakken ad muqlen, u ad d-rren, ad kksen lbaṭel, neɣ ad t-id-bedren xersum d abdar. Ad d-fkeɣ yiwen umedya i widak i d aɣ-d-yettmuqulen, d amedya n Malala, taki d tapakistanit, d tabesṭuḥt, yiwen ur yessin taddart-is, deg yiwen uremmuj, yiwen ur yesli yis, tettwawet s les talibans, s terṣaṣt s aqerruy. Ass-akini tuɣal tewwi un prix Nobel, tuɣal tesɛa amkan, azal ameqqran, imi tuɣal tettnaɣ ɣef izerfan n teqcicin i usegmi, dans l'éducation, mgal les talibans. Dɣa le prix Nobel-nni isembawel aselway n, yakk d ugdud n Pakistan, d iɣerfan akk i yellan. Ass-akini uɣalen medden akk slan yes u slan s taluft-nsen. Qqareɣ ahat, ɣas la communauté internationale s tuddisin i tesɛa, s les organisations-is merra, ahat ur ṣliḥent ara, ɣas ulamma mačči d awal i ilaqen, maca iɣerfan s ttawil-agi, les technologies modernes, merra zemren ad beddlen tiɣawsiwin. D acu ara d-tiniḍ a Ferḥat, Mass Aselway? Ara m-d-iniɣ d akken abgas ɣef yiman-nneɣ qbel kulci. Mačči d wiyiḍ ara ɣ-d-yefken, ara ɣ-d-yawin timunent. Mačči d wiyiḍ ara ɣ-d-yefken timunent. Ma ur tt-id-nekkis ara nekni s timmad-nneɣ, ẓer belli ur d-tettas ara. Ma d agella d tuddsiwin tigraɣlanin, les instances internationales, d tid i izemren ad d-ɛiwnen, mi ara ɣ-walin deg unnar nbedd, mi ara ɣ-walin deg unnar nqeddec, mi ara ɣ-walin nbedd am yiwen umdan ɣef yiwen wawal i nella, dinna tuddsiwin tigraɣlanin yakk d tmura iǧehden, d tid ara d-yefken tamawt u d tid ara d-yefken tayet i wakken ad ɣ-ɛiwnen ad nawi tilelli-nneɣ. Tanemmirt-nwen, u tanemmirt i TQ5, tanemmirt i Malika, tanemmirt a Lyazid, u mazal timliliyin ɣer zdat yid-neɣ. Tanemmirt, Mass Aselway Ferḥat Mhenni, tanemmirt a Yazid ɣef tayet i d aɣ-d-tefkiḍ deg tesgilt n wass-a. Kunwi d aɣ-d-ittmuqulen, ad awen-iniɣ tanemmirt imi d-teddam yid-neɣ. Nessaram ad d-nemlil yid-wen deg udlis nniḍen deg wagur i d-iteddun. Sya ɣer ass-n, ǧǧiɣ-awen liser, s laman n sser.